Heikrui Hidongba performed every year on the 11th day of Langban month. Narumbagu take care of leakage of water inside the pot and Yang sing le mamanda lagi tawul dikhalega masih singul baten pot asi nakula di maki ulu singna yang sing le ma kombini Haita kota sana abong gihedu lamha kontana onda binana bahana disujari maram di ekogi riks